Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahalla lana an-nikah wa harrama alaina as-sifah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin wal mukarramin, para kiai, para guru ngaji, tokoh masyarakat, tokoh agama, hadir di tengah-tengah kita Raisul Qaryah, Bapak Petinggi Dhisa Panji Lao' sè bhâdhân kaulâ sanget amoljâ'aghi. Hadirin para rabu, para undangan sè seppo, sè lebbi seppo dhâri bhâdhân kaulâ, tor jhughân sè anom, sè dâ' ka sadhâjâna bhâdhân kaulâ sangat menghormati. Ta' ketinggalan Jama'atul Hadrah Al-Kawakib yang saya banggakan, Sohibil Hajah sekeluarga beserta keluarga besar bhisanèpon, sè dâ' ka sadhâjâna bhâdhân kaulâ sangat amoljâ'aghi, mempelai berdua yang berbahagia. Alhamdulillah, puji sokor ngèrèng kita senantiasa haturkan dâ' ka hadiratèpon Allah Azza wa Jalla, sè ka'dimma kaulâ panjhennengngan sadhâjâ neng è sa'at sore arè mangkèn ghi' èparèngè kanikmatan sareng Allah sè aropa nikmat sehat, nikmat bârâs, tor jhughân nikmat kasempatan, sehingga kalabân nikmat kènto kita bisa hadir memenuhi undanganèpon Sohibil Hajah sekeluarga dalam rangka Walimatul Arus, tarètan Wahyudi sareng rajièpon Aisyah. Malar moghâ akad nikah sè ampon èlaksana'aghi, mandhâr moghâ èdhâddhiyâghi akdun nikah sè mubarakan maksumah, sehingga mempelai berdua è dâlem ngajhâlânè kaodi'ân membina rumah tangga, èdhâddhiyâghi sareng Allah keluarga sè sakinah, mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin para rabu, para undangan sè bhâdhân kaulâ sangat amoljâ'aghi, ta' langkong sowarana bâk perrè' kènto. Napon serrèng èghuna'aghi. Sabulân bhenteng, ibarat HP kènto pon lobet. Baterena ta' patè anu. Dhâddhi bâk ta' patè saè. Para rabu hadirin sè bhâdhân kaulâ sangat amoljâ'aghi, aponapa è sabbhân-sabbhân sabâ'dâna akdun nikah kènto èbâdâ'âghi walimah, èbâdâ'âghi salameddhân kènto? Pertama, kènto salaèn noro' lalampan, lalampanna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Aulim walau bisyatin." Awalima'a bâ'na kabbhi kaangghuy potra-potrena sè ampon èakad nikah, walau bisyatin, sanajjân ghun pèra' ènyambelliyaghi embi', kan. Èpakon walimaè, kan. Napa tojjhuwânna ma' èwalimaè, ma' kodhu èsalameddhi, kènto? Sè partama, tojjhuwânna èbâdâ'âghi walimah kènto, para rabu sè terhormat, kènto kaangghuy ngomommaghi, li i'lanin nikah, kaangghuy ngomommaghi pernikahan, jhâ' songghuna tarètan Wahyudi sarengngan rajina Aisyah kènto ampon resmi dhâddhi pasangan suami istri, kan. Bân kènto jhât lakar èpakon sareng Ghustè Kanjeng Nabi, "A'linu hadzan nikah waj'aluhu fil masajid wadribuhu bid-dufuf." Ngomommaghiyâ bâ'na kabbhi dâ' ka pernikahan potra-potrena. Èpakon ngomommaghi. "Waj'aluhu fil masajid," malah mon bisa akad nikah kènto sunnat èlaksana'aghi neng è masjid, kan. Mèlana lamon para kiyaè-kiyaè kènto mabâdâ manikah pottrana kènto èsabâ' neng masjid, kan, akad nikana. Lho, kènto sunnat lalampanna Ghustè Kanjeng Nabi. Sè nomer tello', "Wadribuhu bid-dufuf," sunnat èngonjhângaghi hadrah, kan. Dhâddhi, hadrah kènto bânnè sekedar ghun pèra' bur-lèburân, bânnè ghun sekedar marammè acara, tapè kènto termasuk lalampanna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èpakon nangghâ'âghi hadrah. "Wadribuhu bid-dufuf." Nalèkana tarètan Wahyudi misalla, lem-malem dâteng jeng-ghunjingan sareng rajina Aisyah. Lha nèka sobung fitnah, pon. Wah, enjâ' rowa anuna, binèna. Coba mon pas ta' onèng kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, pas ètemmo jeng-ghunjingan ngèto. Oh, ana'na sapa sè èghunjing Wahyudi rowa? Dimma sè nemmo rowa? Lha nèka timbul fitnah. Mèlana èpabâdâ walimah sopajâ onèng jhâ' Wahyudi ka'ènto ampon resmi dhâddhi pasangan suami istri ka'ènto. Nèka tojjhuwân sè partama èbâdâ'aghi walimatun nikah. Sè nomer duwâ', para rabu sè terhormat, anapa ma' kodhu èbâdâ'aghi walimah ka'ènto? Tojjhuwânna kaangghuy nyo'on sambhungan duwâ barokana para panjhennengngan, khususèpon kaangghuy kamantan sè kaduwâ ka'ènto. Anapa ma' kodhu èdu'aaghi? Jhâ' orèng kamantan nèka kennengnganna orèng bhunga ampon. Kennengnganna orèng senneng ma' kodhu èdu'aaghi. Karena menjalin rumah tangga ka'ènto, para rabu sè terhormat, tidak seperti sè kita bayangkan ka'ènto. Lamon ghun pèra' ngabâs ka'ènto, senneng masè. Sabulân, 2 bulân senneng. Tapè sataon, 2 taon, ka'ènto molaè ampon. Bâdâ ujian, bâdâ cobaan. Mèlana lamon para bângaseppo lambâ' dân kaulâ enga' ghi' kènè' ka'ènto. Lamon bâdâ walimah, bâdâ acara parlo, ghi' sobung terop ka'ènto. Aghâdhi terop bidik ka'ènto biyasana neng è bâbâna terop ka'ènto èpajhâng duwâ' wâ'-buwâ'ân. Sèttong buwâna, ponapa nyamana? Pènang nomer duwâ' ka'ènto sè èsabâ' ka'ènto buwâna ghedhâng ka'ènto. Lha ka'ènto, bângaseppo-bângaseppo kita nyabâ' wâ'-buwâ'ân kadhi ka'ènto, ka'ènto bâdâ ma'nana para rabu sè terhormat. Bânnè kèng ta' nemmo wâ'-buwâ'ân laèn. Bânnya' nangka bâdâ, apel mon jhât mellèya bâdâ, anggur mon jhât ngobângana bâdâ. Tapè anapa sè èsabâ' ma' ghun pèra' pènang sareng ghedhâng ka'ènto? Lha nèka bâdâ ma'nana kaangghuy kamantan sè kaduwâ, artèna è dâlem kaodi'ân rumah tangga nèka ta' manis malolo, Lè', ngghi. Ta' manis malolo, ta' padâna ghedhâng malolo. Tapè bâdâ pènangnga, bâdâ paè'na è dâlem rumah tangga panèka. Paè'na è dâlem rumah tangga ka'ènto jhâ' dhâddhiyâghi momo' dâ' ka abâ', dâ' ka kaluwarga, tapè dâ' remma paè' ka'ènto èdhâddhiyâghi jhâmo, saèngghâ bisa mabârâs dâ' ka panyakè'. Lha ka'ènto para rabu sè terhormat, dhâddhi bâdâ tandhâna, bâdâ ma'nana. Sè nomer duwâ', napa ma'nana ma' èbâdâ'aghi ghedhâng, ma' èbâdâ'aghi pènang? Lha ka'ènto tandhâna, artèna pènang ka'ènto paè', tapè lamon orèng onèng ka khasiatta pènang para rabu sè terhormat, puh, èontal ka'ènto. Èènom pènang èkaghâbây jhâmo, sopajâ'â ghedhângnga ka'ènto malè ghârrâ para rabu sè terhormat. Lha nèka para rabu sè terhormat, dhâddhi bâdâ duwâ' ma'nana. Marè ajhâmo, Lè'. Wah, alhamdulillah, lastarè siap ka'ènto ampon. Lha ka'ènto ma'nana. Sabbhâr è dâlem ngajhâlânè kaodi'ânna, maka insyaallah bhâkal èparèngè ngaollè partolongan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana sè terpenting ka'ènto, è dâlem membangun rumah tangga, sè palèng partama ka'ènto tata niyatta, pateppa' niyatta ka'ènto. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man nakaha lillah wa ankaha lillah, faqad istahaqqa wilayatallah." Pasèra orèng sè akabin karna Allah bân makabin karna Allah, maka sè bhâkal èkaollè istahaqqa wilayatallah, maka bhâkal ngaollè partolonganèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi pateppa' niyatta, ghi, akabin karna Allah, karna ngèrèng lalampanna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka sè bhâkal èkaollè partolongan Allah. Mon pon ollè partolongan Allah, para rabu sè terhormat, pakènè'è paraona. Pakènè'è paraona, tapè ngollè partolongan Allah, dâpa' ka tojjhuwânna. Tapè sabhâligghâ, parajâi kapalla pon, pamapanè kapalla, tapè ta' ngaollè partolongan Allah, ta' nyampè' ghântengnga bâlâkka' è pèngghir pon olèng, para rabu sè terhormat. Dhâddhi ka'ènto, tata niyatta, pateppa' niyatanna. Karna mon pon bâk abit sakonè' kamantan sè kaduwâ ka'ènto molaè nampa' ampon. Sè binè' molaè nampa' kakoranganna. Sè ghi' nyar-anyaran sabulân 2 bulân ka'ènto, buh, ayem. Tapè dhilâ pon sataon 2 taon molaè nampa' carèmina, para rabu sè terhormat. Nèka biyasana kadhi ka'ènto. Pasabbhâr rèng lakè' ka'ènto narèma lamon èparèngè binè sè carèmè. Karna bânnè bâbinè' mon ta' carèmè ka'ènto. Dhâddhi mon rajina kaulâ panjhennengngan carèmè, ka'ènto berarti asli bâbinè'na ka'ènto. Ka'ènto karna ampon penelitian, para rabu sè terhormat, berdasarkan penelitian. Rèng binè' ka'ènto setiap hari, saarè samalem ka'ènto, ucapan sè kalowar dâri lèsanna ka'ènto palèng bânnya' 20.000 kata. Sedangkan rèng lakè' ka'ènto ghun pèra' 7.000 ka'ènto. Mèlana rèng binè' kènto mon carèmè, berarti asli bâbinè'na. Mon pas bâdâ rèng lakè' carèmè, ghânèka colo' binè', ya. Dhâddhi mon lakè' ta' adhu carèmè. Abânnya'an, mangkana rèng lakè' kènto ta' bânnya' cator. Temmo-temmo nampèlèng, ta' bhâghus kèya. Ta' mapan kèya. Dhâddhi kènto. Dhâddhi pasabbhâr. Sè partama, sokkorè napa sè bâdâ. Èparèngè rajhi sè ta' patè raddhin, sokkorè. Èparèngè rajhi raddhin, sokkorè. Hasèl alako sè binè', sokkorè tekka'an sakonè' kènto. Karna mon èsokkorè kènto, para rabu sè terhormat, dhâddhi bânnya'na, dhâddhi barokana kènto. Sè nomer duwâ', pasabbhâr è dhâlem ngajhâlânè kaodi'ân rumah tangga. Lebbi-lebbi neng è rumah tangga kènto sè pastè bâdâ, Lè', nèka tokar. Tokar nèka mastè bâdâ neng rumah tangga. Tapè jhâ' dhâddhiyâghi tokar nèka sebagai alat kaangghuy memisahkan antara sampèyan bi' rajina. Tapè dâ' remma tokar kènto dhâddhiyâghi alat kaangghuy jhân tamba semma', jhân tamba semma' antara hubunganna sampèyan bi' rajina. Karna ba'dul ulama adhâbu, "Takhasumul muhibbain tazidul mahabbah." Tokarra orèng sè padâ sarèng cinta di antara lakè binè, tazidul mahabbah, nèka bisa nambâi kacintaan para rabu sè terhormat. Ghu-lagghu atokar ngatelbus, lem-malem enga' kamantan anyar. Lha kènto sè èkoca' tazidul mahabbah, tokarra ngèbâ barokah è dhâlem rumah tangga para rabu sè terhormat. Tapè mon ta' ngèbâ barokah dhâlem rumah tangga, mèlana kaluwarga kènto bâdâ sè akor, judhu. Bâdâ sè ta' akor, judhu. Bâdâ sè akor tapè ta' judhu. Dâ' remma kènto. Akor tapè ta' judhu. Ta' atokaran sakalè dhâlem rumah tangga. Kèng dhilâ atokar pas temmo-temmo apèsa. Lha nèka nyamana akor tapè ta' judhu. Bâdâ sè ta' akor tapè judhu. Wah, atokar kadhi ghellâ'. Rè-saarè tokarra kènto. Tapè bân taon kènto makalowar ana' para rabu sè terhormat. Lha nèka nyamana akor kèng judhu. Sè lebbi bhâghus dâ' remma, akor pas judhu. Ta' patè atokaran, ta' patè ngala'an ponapa sè dhâddhi panghalang dhâlem kehidupan rumah tangga kènto. Dhâddhi kodhu pasabbhâr, pasabbhâr. Mastè bâdâ kènto tokar, kènto mastè bâdâ. Tapè dâ' remma tokar padhâddhi obat è dhâlem rumah tangga saèngghâ nambâi kecintaan di antara dua pasangan. Sè terakhir, Lè', sè palèng terakhir, lamon dhika terro ngaollèya kaodi'ân sè barokah dhâlem odi'na, jhâ' loppa pènta pojhi bân du'ana rèng seppona. Ghi, jhâ' kaloppaè. Rèng seppo dhâlem rumah tangga lamon pon ngaghungè rajhi, kènto atamba para rabu sè terhormat. Abuka orèng seppona kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, kènto bâdâ tello'. Sèttong, man waladaka, orèng sè ngalahèrraghi kaulâ panjhennengngan, eppa' bi' ebhu, kènto rèng seppo kaulâ. Nomer duwâ', man nakahaka, orèng sè makabin kaulâ panjhennengngan dâ' ka rajina. Lha kènto mattowa, mèlana ka mattowa kènto padâ. Mon dhilâ pon andi' hubungan suami istri kènto. Mèlana rèng lakè' tekka asalaman ka mattowa binè', kènto ta' bhâtal. Ta' bhâtal. Anapa? Karna padâ pon. Peringkatta sangana seppo binè' dhibi' kènto. Sè nomer tello', man allamaka, orèng sè ngajhâri sampèyan, ghuruna, ghuru tèngkana, ghuru sakola'anna, ghuru ngajhina, ghuru usahana, poko'na ghuru sè bisa nganterraghi dhika dâ' ka jhâlân-jhâlân sè èkaridhoi sareng Allah, nèko rèng seppona dhika. Dhâddhi bâdâ tello' kènto. Dhâddhi orèng sè ngalahèrraghi eppa' ebhu, mattowa, sè nomer tello' ghuru. Maka insyaallah lamon tello' kènto èpènta, èsoprè ridha bân pojhina sarta du'ana, maka insyaallah dâlem mangarungè rumah tangga bhâkal ngaollè partolonganèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar moghâ kamantan sè kaduwâ kènto èrejhekkèyana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Sakaènto sakadâr korang lebbina pamator ta' langkong nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.